Soifua whatarwhatu se whapoponga le nei o Tala Fou mai Ausetalia. O se pepa lava e tasi sa whatau se ofisa re roto i Ausetalia i Sautepo o South Australia le wa man manoina se tasi o whairunga o pito te leo le talonga le Powerball i le atunu ue se lau ni masipunu miliona. Ni putia de 9 News i le so e tasi lava le pepa le ana whamniaina pe ta i le oiloa po ai wa man manu ai. O le pepa na whatawina ai le stala tangata na whatawina i runga o pengta whailangi le nuinga e le ilo tonu po ai se ivanga na o ane ma le pepa malo. Whai mai se sui o le talonga o le pepa na malo na whatau i se whaloloa i Adelaide. Wa tarusanga ina leo leo fisosoania le tunu i mata upu feta wa ina ina maua se vaenga tele o whala au whasai na i rungo se waa na taula i Ausetalia i sisifo i le amatanga o le tausanga rei. Le ausu e le Australian Border Force na o la tu mawaina le tusa mare se lauru spul kilo whala au whasai na i tono panels o vans e ono sa i tono le waa. Whai mai o ta wale o vaenga o Ceuta na o mai le waa lea na ngai mai le atu Europa. Whai mai leo i tu ai ngā tūlanga whapea e au fia i se vaenga tele o le whala au whasaina e maasani o na au fia ini tangata situa tele i lona fuafuaina ma ono ngā rui le so ma la tau paanga whapamalo e tusa o lea mata upu e mauti noa iei tangata i Ausetalia o lo malamalama le lei i nei marienga mai no fo i tangata o lo o au fia ai. Fautuaina i la tau ia i afsota i leo pe wala au sao i le Crime Stoppers. O se taimio le so whatulanga tu da iei whamsinonga se di mo modia le mai o se whaalaminawe whamanu o liai nisi Marrickville le asona nafi. Po le te o le lima i le fiafia longo ane lole fisosoani whawawame i se whaalaminawe Sydenham Road i Marrickville tong fiti ai rau whaingat wenga ta wala le wharamai se di e ruasu lima tausanga mo manu angai fōringa whita ua ina na whaonga ai se au penga maai a awhiai ma le ulu ma lima. Na vea tu le wharamai e tinga ina o na manuanga. Au le isi o se tamaita i e lima su lima tausanga whamai sa tong fitia fo i manuanga i le wha i se tulou. Ma a vea tu ai fo i le wharamai mo tong fitinga. O se di e lua su lua tausanga wapu e leo ma moria i moria ngai lua o le wha au lima ma le wha moe wha ho le oti. Peta ua ina i whamtananga leo e maasani uma i la tau ia to tolu o lo au fia de nei wha lave. O le whanamalawe tau ta avale na tūle mai runga le Hume Highway le vaya sunei wa mari wai fo i li i le tū sau te sisi 4 New South Wales. O le whanamalawe o ta ue le 7 News na tupu i le Hume Highway e lata i Little Billabong i le tū i mātu o Holbrook. Tu sa leo leono i le whiawhena nafi whai mai e lua lori la popoa B-doubles na wheto ai ai. O le ua mari o se tasi o avita avale whai mai e ono su tasi tau sanga le matua a o le isi avita avale fasu whatau sanga e rei whamnu alia a e o mai le temine i oro o wha ngā soro suenga o le nei fo i whanu lawe. Ma le tala muri o se whamanatu mo avita avale e me se lawa talavou o mo wali potia le 7 News se teine talavou o whaasara nei e tutongi tolu wafe valu se rau fitu se fulu mo se ngā yoinga le saunga le muna i a whaatino o whaafoe le ta avale. Pai mai de poti na maua o alu ta vale de sawa e ono 10 kilomita de tula ma siri ai nei lo le sawa fatapula ai alu le tu se o le ala tele fai mai sa ia overtake pe tipi le isi ta vale sai dumane tu poi na tu por fara la bele ke 40 sini ile amatanga le basenei tau fia le matu ia le fasalanga de ma ufa ma lo na le sene mo le ono masina o le fautuanga mai le o anga tu fo ile fa yunga le bayaso ia tau sisia tu la fono le ala tele wa siri lava le puipuia i lo le tautong fitia. O mai tau ina fo i leo le whaatupula ia peo nei tu a inga whaalamelawe i aweta avale talavoa le ngata fo i leo le au mātutua ma wato e tu mai ei ma se whaamanatu ia tautuana wha ai unga le maiaso le teimi pisi ia tau sisia mausta ia tu la fono le ala tele a wale saunga le mū. E o mai foi de terminei o lo su ina peni si o mata up tau whaalawe e lei maua tonu lava leo ia mafuanga mai la tonu whaatupuina. Ia o tala nala radio Samoa mo le whai unga foi le nei vai aso mai Ausetalia e tue whiro e foi le vai asfo pe a mori atu eiro tau soi fua masa mātou ola i le wha awa wina o le tautua a le radio Samoa i Tala Fou. Manuia le whai unga le vai aso soi fua.